Hallo. Jo, mie jankat hia soo een bät von to räden von eewjet Läwen han. Un daut wie ons kjennen secha sennen, daut, wan Gott sien Wuat sajcht, daut wie eewjet Läwen han, daut wie dan daut uk han. Daut wie nich brucken ons fausthoolen ooda schaufen, toom daut eewje Läwen hoolen, like, daut wie daut han. En Efeesa Kapitel 1, Varsch 3 sajcht daut, ons Herr Jesus Christus sien Gott un Voda saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aule jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Soo, ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons aul bestemt, siene heilje Kjinja to sennen, onschuldje Kjinja to sennen. Un daut es soo scheen, daut besonda daut hee ons aus Himmelsbirja aul de jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Soo, wan wie von nieem jebuaren sent, wie han daut aula. Un es soo väl wieet daut to weeten, daut daut nich soont es, waut doa soo vekomen deit, ooda vegonen, ooda vewalkjen, daut soont, waut fa ons em Himmel oppbewoat woat, un daut wie doa secha weeten, daut wie doa woaren hankomen, daut es een groota Säajen, daut to weeten. En 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 4 sajcht daut, Varsch 3, wua ekj aunfang, sajcht: Loft Gott, onsen Herrn Jesus Christus sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj, doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjt. Dan sajcht daut, like, hee haft Jesus Christus vom Doot oppjewakjt, daut weet wie, dän dredden Dach, waut hee wia dree Doag doot, dan stunt hee opp, nich, siene Seel nich, oba hee wia dree Doag. Un dan sajcht daut, to een Oafgoot, daut nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat, es een Säajen, daut to weeten, daut woat nich vekomen, nich vegonen, nich vewalkjen, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Dan sajcht daut doa wieda, Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut jie doa secha hankomen woaren un daut Heil kjrieen, wiels jie aun Jesus jleewen, daut Heil saul en de latste Doag openboa woaren. Soo Gott siene Aulmacht woat doano seenen, daut wie doa secha woaren hankomen un daut Heil kjrieen, wiels wie aun Jesus jleewen. Un dan von doa wiest mie daut äwent noch en Johanes Kapitel 10, Varsch 28. Daut sajcht, es dit: Ekj jäw an eewjet Läwen un see woaren niemols omkomen un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules un kjeena kaun mienem Voda dee ut de Henj rieten. Dit sent Jesus siene Wieed, dan sajcht hee doa wieda: Ekj un de Voda sent eent. Soo, Jesus un de Voda sent eent, un dit sent de Wieed, waut hee sajen deed: Wan wie eewjet Läwen han, dan ha wie eewjet Läwen. Daut es nich, daut wie ons motten fausthoolen. Doa sajcht daut, en Gott siene Aulmacht woat doano seenen, daut wie doa secha hankomen woaren, wiels wie aun Jesus jleewen. Un hia sajcht daut, un ekj jäw an eewjet Läwen un see woaren niemols omkomen un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Daut sent sea iernste Wieed un gaunz faust to vetruen. Un daut es soo scheen, daut to weeten, en doa Kapitel 10, Varsch 4. Un wan hee siene Schop jeschuten haft, Schop, daut sent krakjt wie Menschen, jeit hee verop un de Schop komen hinjaraun un see kjanen siene Stemm. Soo wie gonen hinjaraun, Jesus jeit verop. Un dan wieda sajcht daut, dee wudden oba niemols eenen Framden hinjaraun gonen, oba von am wajchrannen, wiels see kjanen dän Framden siene Stemm nich. Soo, wie woaren nich no waut aundret gonen, wan wie von nieem jebuaren sent, wie woaren nich irjent waut aundret aunnämen un jleewen, dit es waut wie uk noch motten han, toom eewjet Läwen han, wiels Jesus haft daut vollbrocht, hee haft sien Bloot jejäft un wie han eewjet Läwen derch dän Gloowen auleen. Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 sajcht daut, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, ons sent de Sinden vejäft derch Jesus sien Bloot, derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Dan Varsch 13 sajcht: Un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, hia deit daut gaunz kloa sajen, dise Varsch. Soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan es doa een Punkt. Soo, wie han daut, bevor wie han daut ieescht jehieet, un dan jleew, wuaderch wie jerat worden, dan jleew wie doaraun, like, derch Jesus sien Bloot, krakjt soo aus doa sajcht en Varsch 7, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft, wie han daut jehieet, un dan jleew wie doaraun, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo daut deit daut hia gaunz kloa moaken. Wie kjennen nich sajen, wanea Jesus ons saul met dän Heiljen Jeist tieekjnen, oba wie kjennen, wan wie jleewen un vetruen, dan tieekjent hee ons met dän Heiljen Jeist. Soo, dan Varsch 14, de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Soo, de Heilje Jeist es äwent noch een Birja, dee birjt doafäa, daut wie daut kjrieen woaren, waut Gott ons vesproaken haft. doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Un ekj sie Gott soo dankboa fa daut, daut ekj daut weet, daut ekj loosjekoft sie met Jesus sien Bloot un daut hee mie haft jeteekjent met dän Heiljen Jeist un daut hee mie haft daut Vetruen jejäft, daut de Heilje Jeist doafäa bürjen deit, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Un dan en Efeesa Kapitel 2, Varsch 4 sajcht daut: Oba Gott es soo rikj aun Jnod, daut, un hee es soo, Varsch 4 noch eemol. Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Un doa sajcht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Un daut weet wie, daut es een Jeschenkj, Jnod, daut es een Jeschenkj, daut doa Varsch 8 sajcht, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich derch Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo daut sajcht, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich derch Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Johanes 5, Varsch 24 sajcht Jesus, es dit: Ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen. Soo, dee es vom Doot, vom jeistlichen Doot toom Läwen jekomen. Un daut es sea wieetvoll, daut to weeten, daut wie hia soo een eewjet Läwen kjennen haben un daut wie daut weeten, daut Jesus haft daut vollbrocht un wie haben daut un daut es bloos een Säajen, daut aula toop to weeten un onse Freid aun daut to haben, daut wie daut weeten, daut wie kjennen eewjet Läwen haben un daut wie daut uk haben. Un 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 6 sajcht daut: Doawäajen sent jie froo, wan jie hia uk noch een Stootje derch Lieden gonen motten. Daut dise Proowen komen äwa junt, om to seenen, woo rajcht un stoakj jun Gloowen es, soo aus Golt derch dän Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo rajcht daut es. Jun Gloowen es bie Gott väl mea wieet aus Golt. Soo woat jun Gloowen, wan dee de Proow besteit, junt väl Harlichkjeit jäwen un jie woaren jeieet un jeloft woaren, wan Jesus Christus komen woat. Soo, wie woaren jeieet un jeloft woaren, wan Jesus Christus komen woat. Dan sajcht et, doa es dit: Un wan jie Jesus uk nich jekjant haben, jie sent am doch goot. Un wan jie am nu uk nich seenen, doawäajen jleew jie doch aun am. Un jie sent nu aul jlekjlich en eene groote Freid, dee direkt vom Himmel kjemt. Dise Varsch sajcht hia sea väl. Un wan jie Jesus uk nich jekjant haben, jie sent am doch goot. Wie sent nich perseenlich met am hia opp de Ieed jewast. Dan sajcht et: Un wan jie am uk nich seenen, doawäajen jleew jie doch aun am. Un dit Punkt hia, daut sajcht, wan jie am nu uk nich seenen, doawäajen jleew jie doch aun am. Wie sent nich Menschen, waut doa ieescht seenen motten, dan jleew wie. Soo wia, ekj denkj, daut wia Thomas, auf wua wie mol met hangonen, Johanes Kapitel 20, Varsch 29 sajcht Jesus, daut Jesus säd to am: Thomas, du jleefst nu, wiels du jeseenen hast. Seelich sent dee, dee nich seenen un doch jleewen. Daut sent Jesus siene ieejne Wieed. Dee sajcht: Seelich sent dee, dee nich seenen un doch jleewen. Un dan hia en soo 1. Petrus 1,8 sajcht et: Wan jie Jesus uk nich jekjant haben, jie sent am doch goot. Un wan jie am nu uk nich seenen, doawäajen jleew jie doch aun am. Un jie sent nu aul jlekjlich en de groote Freid, dee direkt vom Himmel kjemt. Soo, wie jleewen aun am, wäajen Gott sien Wuat sajcht daut, un wie haben eewjet Läwen, wäajen Gott sien Wuat sajcht daut, un wie kjennen daut vetruen, wie kjennen ons daut wälen, aus wie daut jleewen wellen ooda nich. Oba daut es soont, waut nich to seenen jeit. Un 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 7 sajcht daut, wie läwen noch en de Tiet, wua wie jleewen un noch nich, wua wie seenen. Un dan doonen soo Kapitel 4, Varsch 18 sajcht daut: Wie trachten nich no daut, waut to seenen es, oba no daut, waut nich to seenen es, wiels waut to seenen es, es fa dise Tiet, waut oba nich to seenen es, es eewich. Soo, waut nich to seenen es, es eewich. Un wie haben een himlischen Voda, waut nu ons himlischa Voda, Jesus Christus, dee sett bie Gott de rajchte Sied un bät fa ons, sajcht daut opp eene Städ noch. Un hee es aun de rajchte Sied un bät fa ons. Un hee kjemt oba nich rauf un sikj ons seenen to loten. Wie sent derch dän Gloowen jerat, wiels wie haben eewjet Läwen derch daut, waut Jesus jedonen haft un derch dän Gloowen auleen. En 2. Korinta Kapitel 3, Varsch 4, daut Gott Vetruen hab wie derch Christus. Soo, wie haben daut derch Christus, daut wie daut weeten, daut wie am vetruen kjennen. Un daut wie daut weeten, daut wie eewjet Läwen haben. Daut es wundavoll, daut es sea wieetvoll, daut aula to weeten, daut to jleewen. Dan jankat mie hia soo no 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 20, sajcht daut Jesus dit: Daut es soo, opp aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen doatoo, daut Gott veharlicht woat. Soo, ekj saj derch Jesus Christus uk mien Amen doatoo, wäajen Gott haft Jo jesajcht, daut wie eewjet Läwen haben, un daut es really, daut es werkjlich. Un dan Varsch 21: Daut es Gott, dee ons met junt toop faust stonen lat un ons em Deenst enjesäajent haft. Soo, daut es Gott, dee ons met ons aula toop faust stonen lat un ons em Deenst enjesäajent haft. Dan sajcht hee wada, hee haft ons fa sikj jestampelt. Hee haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul. Soo, daut es Gott, waut ons toop stonen lat en Christus, un dan, hee haft ons fa sikj jestampelt. Daut wia krakjt en dee Varsch en Johanes 10, 28, daut ons kjeena kaun ut siene Henj rieten, daut wie eewjet Läwen haben. Soo, hee haft ons äwen bloos fa sikj jestampelt. Hee haft ons nich jestampelt, daut wie wudden lota, waut hee ons jestampelt wudd haben, daut wie doano wudden no de Hal gonen. Soo oabeit daut nich. Daut es nich, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Wan hee ons jestampelt haft, dan haft hee ons fa sikj jestampelt. Un daut moakt Gott sien Wuat sea kloa. En Johanes Kapitel 3, Varsch 3, ekj jleew, dän Varsch weet aul jieda eena, daut es uk emma een scheena Varsch, daut sajcht, es dit: Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Un dise Niejebuat, daut es derch dän Jeist, daut es nich soo waut eena bie de Jemeent biegonen deit, ooda irjentwaut, daut es derch Jeist, daut es derch dän Gloowen. Un dan hia Varsch 16 sajcht daut Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Dise Varsch sajcht uk sea väl, like, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Un Gott haud Jo jesajcht, un wie sajen derch Jesus Christus ons Amen doatoo. Es scheen, un wie motten uk em Gloowen daut doonen, nich twiewlen. En Jakobus 1, Varsch 7 sajcht daut: Wäa twiewelt, saul nich meenen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Een Twiewla es han un häa opp aul siene Wäaj. Soo daut weet wie, ekj weet daut. Ekj hab mearere Joaren jetwiewelt, wan ekj docht, soo, wan aundre met mie toop bäden deeden, dan haud ekj eewjet Läwen. Un daut passieed oba nich. Ekj twiewel un ekj läw wieda un ekj kaun nich eewjet Läwen, wan ekj see, wan aundre uk soo sennen, daut ekj nu een Kjint Gottes wia un aul soo daut, soo, ekj see daut uk un ekj deed lijen derch daut. Un dan, waut ekj daut, dise Varsch noch eemol hieren deed, waut eene aundre Persoon läsen deed, dan hieed ekj dise Varsch, dee sajcht: Wäa twiewelt, saul nich meenen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Soo, wie sellen nich aun daut eewje Läwen twiewlen, wie sellen ons secha sennen. Un ekj frei mie doatoo, daut Gott mie daut jejäft haft, daut ekj mie kaun secha sennen. Dan hia en soo Varsch 5: Wan daut bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen, wiels Gott jiedren jieren jeft un kjeenen schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Soo, Gott, dee jeft ons, wan wie froagen. Dan sajcht et: Lot am oba em Gloowen froagen un nich twiewlen. Een Twiewla es soo aus eene Wal opp een Mäa, dee vom Wint han un häa jedräwen woat. Soo, dan sajcht et wada: Wäa twiewelt, saul nich meenen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Soo, wie kjennen ons secha sennen un daut, waut Gott jesajcht haft, daut wie eewjet Läwen haben. Un opp eene aundre Städ sajcht daut noch, daut wan wie nich jleewen, waut Gott jesajcht haft, dan doo wie am aus een Läajna. Dan hool wie am aus een Läajna. Ooda wie jleewen daut nich. Soo, wie motten daut jleewen un vetruen, waut hee jesajcht haft. Bat soo wiet hia. Un mucht de Herr sien Wuat säajnen, daut sent siene Wieed. Ekj räd hia bloos un daut es Gott sien Wuat, de Bibel. Un mie es daut sea väl wieet un ekj sie Gott dankboa fa daut. Un ekj wensch junt aula een vollet Vetruen en daut, waut Jesus vollbrocht haft, daut wie derch dän Gloowen auleen jerat sent un daut hee ons stamplen deit met dän Heiljen Jeist, hee ons dän Heiljen Jeist jäwen deit, wan wie daut jleewen un vetruen en waut hee jedonen haft. Wensch junt aula eene jesäajende Tiet wieda un woa wie Gott sien Wuat horchen un woa wie daut utläwen, daut aunnämen un daut vetruen.